Komisaun G Parlamentu Nasionál sei bolu Ministériu Ensinu Superiór ho UNTL hodi diskute kona-ba substituisaun dosente reforma. Prezidente Komisaun G ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, Armando dos Santos, ba jornalista sira kinta-feira ne'e, relasiona ho dosente UNTL nian balun ne'ebé reforma maibé seidauk iha substituidu. Portantu, iha dosente hamutuk 20 resin husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e mak tama ona ba reforma obrigatóriu. Nune'e Komisaun G sei bolu Ministériu Ensinu Superiór ho parte UNTL hodi diskute fali asuntu ne'e, oinsá mak bele fó kontratu kontinuasaun ba dosente reformadu sira-ne'e hodi hein rekursu foun. Tanba profesór ho background doutór difisil tebes atu hetan, enkuantu rekursu umanu iha rai-laran menus tebes. Tuir nia, atu aplika reforma obrigatóriu ho idade 65 ne'e ba de'it funsionáriu sira, maibé ba dosente universidade sira, aplika reforma obrigatóriu iha tinan 67 ka tinan 68 ba leten. Enkuantu dosente ne'ebé hanorin iha UNTL tenke mai ho background doutór. Portantu, totál dosente inklui ajente administrasaun UNTL nian, hamutuk na'in 30 resin mak tama ona ba reforma obrigatóriu iha tinan ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.